Governu deside no aprova lista rezervas adezaun ba Akordu Abranjente Investimentu ASEAN iha ámbitu prosesu negosiasaun adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira, loron 23 fulan Abríl tinan ne'e, iha Palásiu do Governu Dili. Projetu ne'e aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, no governu delibera no aprova projetu refere, ho objetivu atu asegura konformidade Timor-Leste nian ho kompromisu rejionais ne'ebé ASEAN ezije, tratadu ida ne'ebé promove liberalizasaun no protesaun ba investimentu entre Estadu membrus ASEAN. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel hateten, lista rezerva adezaun ba akordu ASEAN ne'e hanesan kompromisu Timor-Leste nian atu responde ba roteiru ka matadalan atu sai membru, tenke oferta merkadu ba korus prinsipál sira. No iha fulan hirak liubá Timor-Leste oferta ba korus prinsipál sira seluk, no hatama hotu ona, ida-ne'e tama ikus ne'e sira bolu ASEAN Comprehensive Investment Agreement, akordu ne'ebé ligadu ho investimentu. Tanba ne'e, MNEK hatama lista rezerva ba setór ne'ebé Timor-Leste hakarak rezerva no mós setór ne'ebé loke ba investimentu estranjeiru, no ohin hetan aprovasaun husi Ministru Konsellu atu haruka ba Estadu membru iha ASEAN liuhusi Sekretariadu. Kompromisu ba ita-nia, atu responde ba roteiru ka matadalan ba atu sai membru plenu, ita tenke oferese oferta merkadu ba korus prinsipais sira. Fulan hira liubá, alin sira akompaña, ita-nia oferta ba korus prinsipais sira seluk ita hatama hotu ona. Ida-ne'e ikus, ne'e kona-ba sira bolu ASEAN Comprehensive Investment Agreement. Ne'ebé, akordu ne'ebé ligadu ho investimentu. Ohin ita hatama ita-nia oferta, sira bolu market access, maibé ita hatama ita-nia lista rezervas. Lista rezervas ba setores ne'ebé ke ita hakarak rezerva, no mós setores ne'ebé ke ita loke ba investimentu estranjeiru. Ne'ebé ohin mai hetan aprovasaun, hetan diskusaun iha Konsellu de Ministrus, depois aprovasaun, para depois ita haruka ba Estadu membru iha ASEAN, liuhusi Sekretariadu, antes ita-nia enkontru mai agora, enkontru ida iha fin de fulan ida-ne'e, ko'alia kona-ba ASEAN Coordinating Council Working Group kona-ba Timor-Leste. Ita deklara ba sira katak roteiru ita konklui ona, implementa hotu ona, husi kritériu númeru 1 to'o númeru 7. Depois hein para simeira mai, iha fulan Maiu, ita rona fali rezultadu ikus husi lideransa másimu ASEAN. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN mós hakarak deklara ba públiku katak, roteiru konklui no implementa hotu ona husi kritériu númeru 1 to'o 7. Daudaun ne'e hein para iha simeira iha fulan Maiu mai ne'e, hodi rona fila fali rezultadu ikus husi lideransa másimu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.